rahmatullahi wa barakatuhu. Mor murubbi ól, acá gorí bála asó mor báiyain. Yiántu mousum bodolor hísabe de asé, gaat tobiyot ekkán sóiyi no buliyóre mata bula hom óiye de mor báiyain. Ar báiyain de dua goríba, zedún biyaram ól asé, Allah biyaramor bere cefa deba, incállah, biiznillah. Yar baade yiántu ekkán kilip fúnilam, 1 minit 50 sekend. Ibáre to honó forico diya no forer, onora bekkúne sinor manúic ibá honnúa. Te ibá ziyán ekkán hotá hoóra, dua goijjó, duniyar hálot ín de asé, añárattú báfi laf nái, age nizor koumor hálot báfa foredde, bilkúl sóiyi hotá. Bilkúl sóiyi, yián maze honó dhout nái, yián honó golot hotá no, bilkúl sóiyi hotá. Añára Ruáingga koume bura fottí din hotá yián hoói dua. Nizor koumor báfa báfo, nizor decór báfa báfo, nizor koumor azadir báfa báfo, nizor koumore zulum goijjé de hínor bodolla bolla báfo. Fottí din hotá yián hoói di. Ar dua goittó hoódde yián honlainot dua yián de hoói no farir. Lekin zodi nizor koumolla báfa sinta gorí bolla dua goittó hoódde óile yián mani, ó, yián hók hotá. Yián maze honó dhout nái, yián de asé mica hotá no, yián hók hotá. Lekin ekkán hotá hámaha hoiyúm, ki zano né? Goronor bútore asé de Ruáingga ókkol, ítarare yar bout age lóti hoóilam. Bout age lóti hoóilam. Onoráttu jan basaibólla, izzot basaibólla ekkán rasta asé de bana. Ekkán rasta. Buijjó né, yián ki hoói faro né? Goronor bútore asé de hókor jomaat, zine zukura de fukura hábar, zeddúr farer ítara nizor koumore de asé kering gorer, nizor koumore de asé, mani, bodola loibolla buli ítara erada gorí Arkanor zominor maze dhathi ói tiyari, ítarar fúañti zoin. Rasta yián ekkán baade ar honó rasta nái tuáñrattú. Dáibolla yó rasta nái, hé, luwai táibolla yó rasta nái. Rasta yián ekkán asé de. Zará goronor bútore asé, Ruáingga maa boin baf báiyain ókkol ítarare aijja 6 bosór ói giyé. Bana aijja foijjonto hotá yián hoóidde. Ítarare beci hoiyí yar age. Tuáñrattú zodi nizor izzot basaito mone hoilé, nizor de asé, mani, koumore basaito mone hoilé, zeddúr faro, Allah de Allar nobi hoiyé de torikar uore aiyóre, hókor jomaat ókkol ham gorédde, tuáñrar fuain sain dhak, tuáñrar hate hañsé hañsé ítara, tuáñrar hansabar dhake re, tuáñra no dehódde, ítara asé ere. Ítara dawot de tuáñrare, lekin tuáñra híinore kobul no goró. Buijjó né? Híinore kobul no goríbar bajai ar ki goró? Zalem ókkol, ducmon ókkol loi zere ítara hoçé hoçé asé, gáñthi ókkol dehái di diyóre tuáñra mara for. Te tuáñrar uore Allar gozob nái, har uore aibó sai, hoó sai. Insáf gorí hoiyó hotá gán, añí honíkkare zani hoóidde no. Tuáñra ziín gorór, buijjó né, híinor notija deháidde, híinor fol deháidde. Buijjó né? Tuáñrare beci cúru óite hoilam. Dáiyore kempot giyé zan basaibólla ítara de ekilla, edilla mikká ítara thík asé, ó, ítara hijrot goijjé de, thík asé. Nizor koum basaibólla, nizor zan basaibólla, din Islamore basaibólla ítara hijrot goijjé, thík asé. Tuáñra ki? Dáiyore ítara dhon sompotti félai giyé de híin loiyóre asé, tuáñra eçe dhoóñr manúic óibolla, sattái bonibolla, kiyal híbal roiyó de no? Hók hotá hoiyó. Mica hotá no hoiyó, no hoiyó. Tuáñra híin uore ec goríbolla, Mogor uzu sáñt di, ei zalem ókkol uzu sáñt di, tuáñra de asé héçe niyot híbal roiyó de no? Tuáñrar uore Allar gozob no aiyér, Allar rahmot keéngori aibó? Óttu video clip arekkán dekíba. Moge Rohingyar gura gura fuaindóre de asé córak hábar de. Dekíba, momika de hondilla. Ziyán hítara sail. Ziyán hítara sail, híyan ói zaibo ói de. Furan de bura buri de ítara mari félaiye, kessú de igói. Ar ziín asé, ítarare, ítara zendilla hoór endilla banai félaibo. Otometik ói zaibo ói de, mahol endilla ói zaibo ói de, sóba. Córak no hái farer né, sóba óite ba, gitar bazai bazai ere moijjé aite, Rohingyar fuaindóre córak hábar de. Video gula dekí añí bottu. Buijjó né? Héndilla banai félaibo. Hín tuáñr to hót bohót ikká ói zaibo, tuáñr nosol gura gura fuain aiyé de hín ikká firi zaibo, ítara firai félaibo de. Ebbare aramor sáte kessú no gorí, tuáñr kúci, sóiya fuain hín halamor sáte. Kúci, kúci ítara ikká ói zaibo, ítara sát diyan. Buijjó né? Toi iín bekkín dekí fari, zani fari, buzí fari ore, nizor koumore mana goijjílam de bazi ókkol. Tuáñra goronor bútore táki bála hotá, lekin tákibar moksod yián no. Tuáñrar bái ain dagi óiye de, zulum sóri no fari dagi óiye de, ítara dhon sompotti loi tuáñra eçe sattái bonibolla, hínor bútore ec goríbolla, Mog bagir fúañti miliyóre de asé tuáñra nizor hókkor jomaatore de asé dhongso goríbolla, nizor koum de asé zan sar yíanottú dure rastattú, mani dure félai dibolla. Tuáñra de asé, giya midiya ókkolor maze de asé, golot solot boyan ókkol di, Mogor uzu sáñt di, duniyai de asé tuáñrar gán beci zaman, héngori tuáñra de asé sobut ókkol loi loi de asé tara, duniyare de asé, ulda sida Rohingya fura koumore de asé bodnam ókkol tuáñra midiyar zoriya gorór, tuáñra de asé bout dhoilla dhoilla torika loi gorór. Tuáñrar uore Allar gozob no ói, har uore óito? Te hoó sai. Har uore dibo gozob? Añí dekí de tuáñra de gozobor mustahek, tuáñra de Allar rahámotor mustahek no. Tuáñra Allar gozobor mustahek. Ze ham gorór, tuáñra hín zoriya Allar gozob, tuáñra nize buzí faro, musolman hísabe hámaha buzí fara foribó. Allar gozob aiyé de hín tuáñrar uore asmani gozob. Buijjó né? Ziyóte maiyafuain basai faro, daki faro, daki no fariba. Buijjó né? Endilla zulum goribo, zin media yó to laf no faibo. Musolman mane, honókkan kissú no táibo, musolman yó no táibo. Toi tuáñrar uore ki óibo? Allar asmani gozob ókkol aibo. E dahá za de né, Rohingyar fuain dehór gura gura uwa. Mog ókkole, en dara gori gori to thawa, sorak kabar de, kúci kúci habar. Ita kúci kúci tali goijjé tarar fúañti. Te mahol ikká fini zaibo, itika goijjé, in hode gori fare. Thík ói zaibo mamala, buijjó né? Bura buri no táibo. Aiyér de nosol ikká fira felaibo. Zara yián, itara, Mog ókkole, buri ókkole yián beci deri óito saá de yián. Héçe musolman no tók. Dec yián buk di solibo de. Namor musolman táa bútore ham kissú no táibo. Toi Allah de asé asmani gozob zalem badcá ókkol tarar uore mosolot gori dibo, hotá buijjó né? Toi hotá beci lamba hoitam no saár ni. Fúnile, dekíle de asé no hoiyó tái no fari ni. Tuáñralla añár hísab mazé dua gorá no zaibo, guccá ói fariba. Gorónor bútore asé de Rohingya ókkol, tuáñralla dua gorá no zaibo. Buijjó né? Ar kempor mazé de asé ludu hái, boi tái tái ludu ludu hái hái hókumote der, duniyai der hái hái ere de asé, tuáñra ziyánolla aiccó yíanore zine foórai felaiyó, tuáñrar zindigi héndilla buli buijjó. Kempor zindigi buli buziyó, zin de asé tuáñra, dhoilla bodhoilla de asé hórkot ókkol gorór. Buijjó né? Tuáñrare Allah, tuáñra zendilla solai endilla solaibo de. Tuáñra zodi Arkanor hók zodi loibolla sóo de óile Allah yían luwa faibo. Zodi Arkanor hók no saiyóre tuáñra kempor mazé engori ludu tái tái hái hái táibolla sóo de óile zindigi bór Allah endilla solaibo. Hotá buijjó né? Ín añí hoiddé no. Din Islame hoódde sóo goi engori. Gom bála alem ulamare zaiyóre tuáñra malumot gorí sóo goi. Hotá buijjó né? Hoiddé bái, e Rohingya koum ín azadir hotá dure. Buijjó né? Cántir zindigi, insán solede endilla zindigi dolan no óibo ítara. Goru solede dolan boni zaibo age zaiyóre. Híntu loite aiccó, añí untú loite zai. Ataullah, Alekin Jamaat riya, Ataullah Abu Ammar Jononi, Ataullah Abu Ammar Jononi. Te añárar Arkan Army en hoiyóre hoór bála. Ere maincé añárar hoóde asé, tuáñrar bútore fes asé hotár. Bútore fes asé, in añára fes in buzí. Añí buzí, añára no, añí buzí hotá in. Toi ere mazótte kilip arekkán honnán diyé de hoiyó de ki, hoóde añárar ere Hasi Razar dourollóte manúic mane dhai ókkol uçé, fathi uddá no hoó bolla, hoóke hoóke hoiyó, hoóde 500, 1000. Bicíttu bicí durot zai fare de. Hé durot zaite zagói. Yakkán hoiyó ya. Tóile yíanor mani, Alekino mani endilla noóile 500, 1000 or mazé zaite aigiyói yíanor de ya. Hon mani endilla aiyér de. Tuáñr hoó endilla aiyér. Tóile ekkán hotá asé de, Alekin 500 ók, 1000 ók, ki aigiyói de kiyólla? Zin ARSO fathi asé, ARSO fathi asé de ítara, ín bekkún Bangladecór Awami Lig sorkar loi ekbare Abu Majed báiye hoó letthu goijjé de, letthu, letthu. Añí letthu goró hoó de ki no zani, tobu yó letthu goijjé hoó de, añí hotá yián hoó diya. Bangla sorkar loi, Awami Lig sorkar loi, Bangla sorkar, Awami Lig sorkar loi, ekbare 47 bosór age lóti ítara loi letthu goijjé ARSO. Ítara loi letthu goijjé. Hítara ehón hé decór nationality yó fai félaiyé. Bangladecór zin ARSO gorér de, bekkún ekó hé dece Bangladeci ói giyé goi ítara. Ítara ARSO, ei Awami Lig ói giyé goi, ítara Awami Lig sorkar. Ebar mazé de bút di no fare. Ebar bút dite zai na, no zai ítara. Ebar kiyólla Awami Lig de bútot ekzonó zai no fare, te ítara hoto zaibo zai no fare. Ítara anile Awami Lig sorkarore Cek Hasina tin term none, dui term fura goijjé, ar term mazé dourailo deri. Tin term mazé ítara zin Rohingya hoiyóre ere ARSO Awami Lig sorkare join diye, hítara ere voter, hoi clear voter. Hítara zetodin asé Bangladecór uore, añára Rohingyar hondún háir no óibo, háir no óibo. Gele yó ar Bangladecór daitto no dibo bolla sar mottú, hono zaiba hoi no faijjum.